Salah dikit, kit. Lanjut aja. Hai. Salah dikit. Lanjut aja. Bangun pagi rambut meledak, ngaca dikit malah kaget sendiri. Mau gaya biar kelihatan swag, sandal beda kiri kanan ini nyenyo. Pergi keluar, niatnya keren. Langkah santai ala model jalan. Baru 2 meter udah kepleset, Disorakin bapak-bapak depan. malu dikit doang. Yang penting tetap goyang. Salah gaya, tapi pede. Yang penting happy wae. Orang lihat, bodo amat. Yang penting hati selamat. Senyum lebar, no debat. Walau